saa sya vilingi wa maũvoo. Syalĩlĩka mwendonĩ wa saa 1:30 sya wĩoo wa thanthatũ wa matukũ 4 mwai wa mbee mwaka wa 2025, nĩnaũkethya watinda ata na ngĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti na nĩĩthĩwa nake Sharon Ndinda nthĩnĩ wa vilingi kwa nzĩa ya meko. Mbee nĩ maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ Francis Mwangangi kũendeea kumanĩa syĩko sya amũika kũtekwa nyala na maũndũ angĩ ala meũvinyĩĩa ene nthĩ. President Ruto kũendeea kũtũlwa mũtĩ nĩ kanisa kwa kũema kwĩthukĩĩsya maũtao. Sivitalĩ wa Kyaume Level 2 Tala kũendekethw'a ũthũkũme masaa 24 ũiiti wa ĩlema tũngũlũ. Na ũtalo mũnene wa ene nthĩ kwoneka ũitonyeleela matukanĩ kũthooa syĩndũ sya sukulu. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, woni waku nĩtwĩkwosa nambanĩ ya 23915 kana mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Twĩambĩlĩlye ĩvindanĩ yĩĩ, amanyĩw'a maendee na kwĩyũmbany'a kũsyokethya masukulunĩ kwa tamu wa mbee. Ũtalo mũnini nĩũendee na kwĩyumĩlya matukanĩ ma kũthoosya syĩndũ sya sukulu ta nzĩa ĩmwe ya kwĩyũmbany'a, vala atandĩthya ma matuka ma uniforms na syĩndũ ingĩ sya sukulu mũsyĩnĩ wa Kitui maweta kuma kalenda ka kĩsomo kasenzya, viasala wa syĩndũ sya sukulu ũtheete mũno. Atandĩthya asu nĩmaweta wĩkwatyo woo wĩ kwĩ amanyĩw'a ma grade ya 7 na ya 9 kavindanĩ kala mekwĩthĩwa mayũmbanw'a kũsyokethya masukulunĩ, ĩndĩ maweta vatonyeka ũtalo mũnini ũkakũsĩĩwa matukanĩ moo. Onesmus Kyalo na maũvoo. Kũvandĩlĩka kwa kalenda ka kĩsomo nĩkũendee na kũete wasyo mũnene kwĩ atandĩthya ma syĩndũ sya sukulu mũsyĩnĩ wa Kitui kumana na ũtalo mũnini wa amanyĩw'a ũla ũvika matukanĩ moo ĩvindanĩ ĩĩ masukulu makũvingũwa kwa tamu wa mbee. Atandĩthya asu meneena na andĩki ma maũvoo nĩmawete kana ũtandĩthya wa syĩndũ sya mbaa sukulu ta mavuku na masanduku nũtheete mũno. Nyie nĩndĩlĩaa na uniforms ya sukulu syonthe Kitui na even in Kenya. Ithyĩ tũtesaa mathooa me nthĩ mũno, na tũtete mathooa me nthĩ mũno 2025 ĩno, nĩnoonie customers syũnyiva. Nĩasya kĩtumi nũndũ twĩ na form ones, na syana ila syũthi grade 1 nosyo ikũka na syĩthĩaa syana nini. Syana ila ingĩ nĩ ila siendete grade 7, nasyo syĩthĩaa mbingĩ. Kwoou nĩtwa-affectiwe mũno nĩ syana kwĩthĩwa vate syana siendete form 1. Sales sitũ syĩ nthĩ, kwana nũndũ tũnatesaa last year, ti ũndũ tũta ĩvindanĩ yĩĩ. Atandĩthya meweta ũtalo mũnini matukanĩ maumanĩte na kwĩthĩwa mwaka ũũ kũte amanyĩw'a maũtonyelela kĩlasi kya form 1, na nĩmaendee na kũtala wasyo. Na changes kidogo tũta kũneethĩwa there before, nũndũ nĩtũ-expectia ĩ turn up yĩthĩe ĩ ĩũlũ, but bado twonie turn up yĩthĩe ĩ down kidogo nũndũ wa challenges sya kwĩthĩa form 1 ndĩlipotea, na tweew'a ta na biashara twakũnĩka kidogo, tweethĩa ĩ business ndĩthĩĩtwe nzeo mũno kwa ĩvinda ĩasa. Atandĩthya meweta wĩkwatyo woo yu wĩ syĩnĩ ĩla meũtwaa syana syoo grade ya 7 na ĩla ya 9, na nĩvo mena wĩkwatyo wa kũkwata makastoma ala meũtonyelela matukanĩ moo mũvingũonĩ ũũ. Meweta viasala wa mavuku nũtheete vyũ wasiany'a na myaka ĩla ĩngĩ. Twa compare na mwaka ũla mũthelu na myaka ĩsu ĩngĩ, biashara yo ti nzeo mũno ya mavuku, nũndũ oyu kũingwa form ones, tũingwa ala molika form 1. Yu no ala asyai ma kawaida ala makũĩaa syana kuma grade 1 to grade 9, ambapo no biashara ya kawaida. Ũndũ twĩthĩawa tũtegemete kana kwĩna kũthũkũma kwingĩ January nũndũ ala molika form 1 tiw'o biashara ĩĩ. Nũndũ masukulu mengĩ nĩmasenzisye uniform colours na shades tũũimanya. Mũsyai ooka na ũkethĩa ndoomanya eenda colour mwaũ wa uniform. Ma principals maingĩ na ma head teachers nĩmasenzisye uniform ya syana, meekĩa new uniforms. Kwoou kwĩna challenges mũno tũiita uniform this time round, nũndũ tweetewe makala tũtomamanyaa, ona asyai ene mayĩ na makala, na angĩ nĩmeetie colours sya socks. itethĩwaa kw'o, ona colours sya skirts and trousers itethĩwaa kw'o. Ũkwĩthĩa mwalimũ nũndisaidie ona colour, ĩndĩ colour ĩsu ndĩthĩwaa kw'o katika market. Kĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Kũu ũneenany'a ĩũlũ wa mũika kũteka ũnyala ũendee na kũkĩla kĩla mũthenya vaa nthĩ ya Kenya. Atongoi me kĩvathũkany'o e vo mũnini wa ngavana kaũndĩnĩ ya Masakũ na mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ kwĩ ũmũnthĩ nĩmaendeea na kumanĩa syĩko isu mayenda silikalĩ ya nthĩ ya Kenya yĩkĩĩthye kana amũika ala maminĩte kwaa nĩmaumĩlw'a. Maneena kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩla kyatwaĩw'a kĩsionĩ kya Kathome kaũndĩnĩ ya Masakũ. Atongoi angĩ ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nĩ evo ũla waĩ mũyumbe wa Masakũ, Doctor Victor Munyaka, katĩ wa angĩ ala makosoa vanene ũthũkũmi wa silikalĩ nene. Daniel Mwongele na maũvoo. Atongoi aa evo mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ Francis Mwangangi maineena kyathĩnĩ kya mathiko kya kũmumaasya mũtũtia Beatrice Mutinda, ũla ĩ mũthũkũmi wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ. Kyathĩ kĩla kyatwaĩwe ndũanĩ ya Kwakosa, ĩla yĩ Kathome, ũkamba wa Masakũ, nĩmatũla mũtĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza nũndũ wa kũema kũthĩnĩkĩa syĩko sya kũtekwa nyala kwa amũika, ũndũ ũla ũtumĩte mĩsyĩ mbingĩ ya amũika na asyai maendeea na kũũya mate na maũsũngĩo ĩũlũ wa kũla syana syoo syaĩe. Taembĩthw'a Mbete aisoma, nĩwakindinapĩiwe na akathi ũdambĩwa kũndũ. Ũmũnthĩ nĩtwĩngw'a tũi celebrate thayũ wa Mbeti vaa. Any administration, the government is the government of Kenya. But we have Ruto administration. We have Kenya Kwanza administration. Mheshimiwa, where you are. Na itũ ona andũ aa mũtaingana, you can agree on another thing, but when it comes to defense of this administration, there is a problem. We can agree there is a problem. Cost of living ya hawa watu wako wanaongoza ni ngumu. Taxes iko kule juu. Nake mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Machakos Town, Caleb Mule Mutiso, aineena kyathĩnĩ kĩĩ nĩwaelesya kana we ndeũkwata mbau kũtekwa nyala kwa syana isu, na aelesya kana silikalĩ nĩyendete kũũngamya syĩko isu na amũika ala mateketwe nyala kumĩlw'a. Nyie ta Mheshimiwa Masakũ, ndiũ support abduction. I am not supporting abduction whatsoever. Twĩna syana, twĩna mĩao ya Kenya mingĩ ĩla ĩtonya kũsikata mũndũ ũkwĩka cyberbullying, akwatwe, atwawe kotinĩ, asikatĩwe na mĩao ĩla yĩvo. Lakini kwĩw'a kana kaitũ nĩkoosiwe, nĩkaiie, na tũyĩsa ĩthĩa ke kakw'ũ, ti ũseo. Nĩ kĩmako mũno kwitũ, na kĩu ta Mheshimiwa wa Masakũ, I am not supporting abduction. Kũ advise na kũtaa syana sitũ. It is not respectful. Syana sitũ ũkesa ĩthĩa syĩna audacity ya kũuma mũndũ mũnene. Nĩnoonie visanĩ yĩitembea, First Lady witũ of the Republic of Kenya. Yani asoletwe ate ngũa. President witũ William Samoei Ruto asoletwe ekĩĩtwe sindilia na akekĩwe ĩsandũkũnĩ ta yĩĩ. Ona ti anini, tũyaĩ tũuma mũndũ mũnene, na tũyaĩ ona kũmũneenea naĩ. Nĩ ũneeni ũla waendania na ũla waĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ, Doctor Victor Munyaka, nake ũla waelesya kana silikalĩ ndyaĩlĩte kwambĩĩsya kwolootana, ĩndĩ nĩyaĩlĩte ũmantha ũsũngĩo wa thĩna ũũ ũla ũendee kũkũmbĩla mĩsyĩ kĩvathũkany'o ila syana syoo iminĩte kwaa na kũvikĩa vu itesĩkĩe kũla syĩ. Kĩendee nthĩ ĩno itũ Kenya, nĩnĩwie atongoi meũneena na kũya Western ĩyoo mayasya syana ila abducted nĩsyo syĩkwataa na ikekata, ikekwata na ikevitha. Nĩndasya shetani ashindwe. Na keka silikalĩ nĩyanyuwe, nĩkavea resign. Nũndũ noonie mũtongoi ayũkĩla akasya, atĩ abduction yĩĩkwa nĩ Gachagua ũla naĩ deputy president. Nakwa ndikũlya, silikalĩ ĩno naĩ twĩsĩ ĩndĩ namenete Gachagua. Keka Gachagua kweli nĩ involved, ndenakwatiwe nake kĩwandĩnĩ. Ko mũyeke porojo, wananchi ma Kenya nĩmende pasa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kwa Kosa, Kathome, kauntinĩ ya Masakũ. Tũisonga na mbee, President William Ruto nĩwatũlwa mũtĩ nĩ ĩkanisa nĩkwĩthĩwa ateũmethukĩĩsya yĩla meũmũtaa kũkony'a maũndũ me kĩvathũkany'o na ala maendee kũvinyĩĩa Kenya. Nĩ ũneeni ũla waumbũlwa nĩ Bishop Josephine Kitonga, ũla nĩ mũka wa Archbishop Arthur Kitonga, mwambĩlĩĩlya wa makanisa ma Redeemed vaa Kenya, vala mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi Doctor Morris Wambua wathuthya kanisa kũendeea kũnengane mwolooto ũla waĩlĩte kwa iwango syonthe sya ũtongoi vaa Kenya na kũkosoa yĩla wathi ũvathũkanu na mawendi ma ene nthĩ. Kennedy Mũlinge na maũvoo. Bishop Josephine Kitonga aineena nĩwendaa Akenya maikethe na wia yĩla meũkosoa ũtongoi wa President William Ruto kavindanĩ kala ũendete ũndũ vataĩlĩte. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ mũũngamĩi wa makanisa ma Redeemed kauntinĩ ya Makueni, Bishop Japheth Munyao. Watu wanataabika kwa sababu ya uongozi mbaya. Mimi si mwanasiasa na kanisa letu si la siasa. Baba yetu si wa siasa, lakini tunasononeka mioyoni mwetu tunapoangalia news, na kila unaona tu ni vifo, watoto kupotea, watoto kufa, tunaumia katika mioyo yetu. Kwa hivyo hata kama si wa siasa, hatuwezi kukosa kusema Mungu aingilie kati, mambo haya yaishe. Kavindanĩ kau, Doctor Maurice Wambua, mũsomi na mũtaalamu wa maũndũ ma ũtongoi, nĩwendaa ĩkanisa yĩendee kwĩkony'a na ũtongoi na maikwatĩlĩla kĩanda kyoo kya kwony'a atongoi nzĩa ĩla yaĩlĩte. Going forward, ethĩwa ve government ĩkũthi kwĩkwa, yĩikathi kwĩkwa ĩkanisa ĩte nthĩnĩ. Nũndũ ĩkanisa is the first government ĩla yaordainiwe nĩ ĩtunĩ. Na ũsakũani ũla wa mbee weekiwe, weekiwe nĩ ĩtunĩ. Yu bishop ũũ, my bishop, who is the presiding bishop wa Redeemed, nĩwe mũnene mbee wa ũsumbĩ w'onthe ũla wa vaa nthĩ ĩno. Nĩkwĩthĩwa ũsumbĩ wenyu umĩte ĩtunĩ. Appointment syenyu nĩ sya ĩtunĩ. Tafadhali ekai kwĩvũthya. Mũtongoi TV kuma Kĩlongonĩ, Makĩndũ, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. No kana kwaĩlya ũthũkũmi wa sivitalĩ wa Kyaume Level 2 kũũya Tala Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, iovisa mũnene ũla ũũngamĩte wodi itano sya Matũngũlũ Cosmas Masesi e mwamba na MCA wa wodi ya Tala Jackson Ndaka nĩmendekethya vata wa sivitalĩ ũũ kũthũkũma masaa 24 na mũvĩa wa ũiiti kaũndĩnĩ ĩno kwongela athũkũmi sivitalĩnĩ ũũ. Ũũ wũka ĩtina wa kĩĩo kya matukũ maingĩ kuma kwĩ ene nthĩ isionĩ ithi kwĩthĩwa sivitalĩ ũũ wĩkwatĩtw'e nĩ ũtalo mũnene wa ene nthĩ na vate ũngĩ wĩ vakuvĩ na kĩsio kĩĩ. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Kwĩanana na Cosmas Masesi, nĩ kana isio mbingĩ sya ndũanĩ syĩ na ũtalo mũnene wa ene nthĩ na masivitalĩ manini ala me isionĩ ithi, ve waĩlu mongelangwe ũtalo wa ndawa, kwĩthwa ila syĩvo itũmĩkaa o matukũ manini na ene nthĩ kũtiwa maendee na ũnyama. Ethĩa no ũseo tũvike vaa sivitalĩ, twĩisye ũndũ sivitalĩ ĩendee ngalĩkonĩ ya ndawa, o maovisi ala twĩ namo, na nĩtwa confirm kana ndawa syĩ o kw'o. Kĩla kĩthĩa kĩvo no kwĩa mũnene waitũ, gavana, twongelanga i ndawa nũndũ kũũ i numbers kana population nĩ nene, na wĩthĩle ona twaete ndawa within 1 week, 2 weeks, ndawa nĩsyolekile sivitalĩnĩ. Kwoou gavana ndeũsisya mũno vyũ ngewa ya kũtwongela ndawa sivitalĩ wĩthĩe 24/7 twĩ na ndawa. Sivitalĩ ta ũyũ wa Kyaume na ũla ũendee na kwĩana na weteele ũvingũa nyũmba ya mwĩĩtu kũtethekea, aendekethya wongelangwe athũkũmi na kana kũvikĩa ũtalo wa ene nthĩ ala mokaa ũkwata ũiiti vaa. Na ĩndĩ ona nĩtwona no ũseo athũkũmi ala mevo twongelange o anini, wĩthĩle ĩndĩ andũ maitũ nĩmaiitwa masaa onthe 24/7. Ndawa syĩvo na twethĩa ve lab, ĩla ĩkwĩtha ndĩ operate mĩtũkĩ, na ve maternity wing ĩla ĩkũka ũvingũwa nĩ gavana. Twauma ndambũkanĩ ii sya December, na nĩna wĩkwatyo mwĩanĩu kana mwai o ũũ ndũthela, nĩtũũmanyĩthw'a gavana ũkendee kĩsionĩ kya Matũngũlũ, atũtembelee, tũmũnenge o maũndũ ala mekw'o kĩsionĩ, lakini w'o kĩngĩ tũendee nesa. MCA wa wodi ya Tala, Jackson Ndaka, na ũla ĩngĩ nĩ memba nthĩnĩ wa nzama ya ũiiti mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, aendekethya sivitalĩ ũyũ ũthũkũmae masaa 24 kĩeleelonĩ kya kwaĩlya ũthũkũmi waw'o na ĩngĩ kũthengeesya ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ. Nĩ na executive office ya County Government of Machakos, nĩtwavika sivitalĩnĩ witũ wa Kyaume, ũla ngwenda kũassure ekali ma Kyaume na ekali ma Tala at large kana very soon sivitalĩ ũyũ nĩwa upgradiwa, ũsethĩa kũthũkũma 24 hours. Nũndũ maternity very soon nĩkũka ĩvingũwe nĩ ya Excellency the Governor, na laboratory yitũ nĩkwĩtha ĩ operate. Na kwa yu ndonasya kĩla mũndũ oke kũiitĩwa Kyaume, ndawa syĩvo. Nĩnatambũka kĩokonĩ kĩĩ kya ũmũnthĩ na ndawa syĩvo. Ndĩenda kwambĩĩa kũkananĩa kana kwĩka ata, lakini position ndawa syĩvo. Kĩeleelo kitũ nĩ tũ support Madam Governor and deliver services to the public. Nakwa ndwĩsa ĩthĩa nĩ na ũthũkũmi wĩ laisi. Kwoou ekali ma Kyaume na mwĩkali w'onthe wa Tala na Matũngũlũ at large, mwĩathokye kũiitĩwa sivitalĩnĩ witũ, na nĩtweeka mũkutano na sub-county admin na ndakĩtalĩ ũla wĩvo, na nĩngĩ nĩmwasure kana syĩndũ syonthe nĩ very smooth. Kwoou ũkai. Na ndasya congratulations to the department yitũ ya health ĩla ĩtongoew'e nĩ Kasivũ na madam witũ governor. Twende, endeei na ũtũsupply ndawa, na ndasya nĩ na mũvea ũngĩ mũnene vyũ, maternity wing yakwa yu nĩ nthelu, no equipment nĩsinaetiwe, yu no madam oke avungũe nĩ kenda ũiiti witũ ũendee nesa. Ũtũ wĩmanenge ene nthĩ ũthasyo vamwe na atongoi wa kũendeea na ũkosoa kwa nzĩa mbaĩlu mĩlatĩ yonthe ya silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, no kana kũmanenge ĩvuso ya kũendeea na ũlũnga kũla kũtonya ĩthĩwa na thĩna nthĩnĩ wa ũthũkũmi. Development nĩsyo nĩsĩ mbee. Syĩndũ ila ingĩ ndĩthaa ngwete ĩũlũ wasyo. Mũndũ w'onthe ũkwenda ũtembea projectinĩ sya County Government of Machakos, wĩ mũthasye. Na wooka wa mũthasye, tenda ũtũnengae a positive criticism. Ũkesa ĩthĩa wakĩta ũkotũlũnga. Kũla woona kwĩ kũthũku, ũkatũtavya vaa nĩ vathũku, tũrekebishe. Nũndũ ĩvinda yako yĩivo, ĩvinda yĩla twĩ nayo nĩ ya ũdeliver services. Andũ ma Matũngũlũ kana governor nũkwete mũno vyũ ngewa ya andũ ma Masakũ, na nĩtwĩsĩ nũkũtũthũkũma myaka ĩla yatiala 5 tũimũnenga, 3 tũimũnenga renewal ya myaka ĩngĩ 5. Kwoou twĩkwatĩsye governor ĩvinda ĩseo, na ĩndĩ Ngai aimwongela ũmanyi nũndũ wa ũtongoesya andũ ma Masakũ na ũmathũkũma kwa nũndũ wanenganie maũndũ make ĩla twetasya. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, kuma Kyaume Tala, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, ũtongoi wa ngwatanĩo ya mũika ũla ũsomeaa imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ Makueni kana Makueni University Students Union nĩyenda ayũmbe kwĩsĩla kĩnandũ kya CDF nthĩnĩ wa ilio mbunge syonthe kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a ma imanyĩsyo sya ĩũlũ nĩmakwata mbasarĩ syoo kavindanĩ kaa maendee na kũsyokethya imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ. Ĩngĩ aa makĩenda silikalĩ yĩeke kũtekanyala amũika ala meũmĩkosewa mĩtandaonĩ. Caleb Kyalo ena maũvoo. Ngwatanĩo ya amanyĩw'a ma imanyĩsyo sya ĩũlũ vaa Makueni kana Makueni University Students Association, MUSA, ĩkĩthokya ũtongoi woo mweũ kyamanĩ kĩĩ nthĩnĩ wa ĩseso yĩla yeethĩwa kĩwanzanĩ kya Green Park mũsyĩnĩ wa Wote. Ũtongoi wa kyama kĩĩ nĩwendaa ayumbe ma ilio mbunge thanthatũ sya Makueni kũnyaĩĩkya kwĩ tene mbasarĩ kwa amanyĩw'a ala avinyĩĩe kenda kũĩkĩĩthya kana nĩmaminana na mathĩna ma fees kavindanĩ kaa maendete ũlika semester wa kelĩ. My request to the general public is that we are having bursaries that are being disbursed. We have seen various MPs disbursing their bursaries to comrades and to other students in our county. Unfortunately, we've seen many MPs in this county and also in the entire country have not yet disbursed their bursaries to us. The question that I'm asking is, are the MPs that are disbursing bursaries using their own salary? That is the question that I have today. So my request is that the bursaries be disbursed immediately and that our comrades get their money back. Kavindanĩ o kau, aa makĩkũlya kaũntĩ ya Makueni nayo kwĩthĩwa na mũvango wĩ mwanya wa kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a mbeange ma imanyĩsyo sya ĩũlũ nĩmaunĩka na mbasarĩ. We take a great position in the county government, and I would request that there would be a slot for financing comrades in different capacities. And with this, MUSA will go far. And effective in action, progress in unity. Long love, MUSA. Aa nĩmatũmĩa yanya yĩĩ kwenda mũika ũla ũkwete ũkosoa silikalĩ na ũkatekwa nyara kũlekw'a, na ĩngĩ kwenda silikalĩ kũthĩnĩkĩa ũndũ. For the ongoing abductions of the fellow youths and Gen Zs, I want to say that it is very disturbing to us as the student leaders, and I have just one word for the current president, that is Honorable William Ruto, is that you cannot treat diarrhea by covering the anus. Thank you very much. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Kũvikĩa vau, mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Sia. siasa nĩ ũndũ ũmwe na andũ elĩ me soko, ũmwe na mbũi, ũngĩ na ngũlĩ. Ve ũmwe ũkũmbĩĩwa nĩ andũ aingĩ, na ve ũla ũkwĩsa kwĩnũka na mbesa. Ve andũ mekwasya Akamba mai silikalĩnĩ, kwani nyie nĩ Nzaluo? Hatukukubaliana na Ruto ati tuwe na serikali ya mseto. Hatuna mseto. Ũteti nĩ ũndũ ũmwe na kũsyĩma, lasima wĩkale ũteete makenge. Vai kĩvathũkany'o kĩnene kya siasa na kũtha. Ndwaĩle kwĩlĩĩla kyonthe kĩla wĩ nakyo na kũmanya saa sya kũkola kwĩ vata. I will be loyal and faithful. Rigathi Gachagua has committed crimes. That is the threshold. Please leave me alone. Nĩwaĩle kũsisya mũno ũndũ ũkwoseka andũnĩ ũteũvũthya mũndũ o na wĩva, na ũimanya vai yĩka ya ũvũthĩĩsya. I have almost become a lonely voice in the presidency. Before you tax us, give us jobs. Siasanĩ nĩ kũmanya kũthima nzeve na kũnenga andũ kĩla mekwenda. So Kenyans, if you hear Ruto will be one term, you begin to say, "Ataiba, atafanyika namna gani?" It will not happen. Mbaĩ ĩno ĩnambĩĩe ũthĩ mũndũ mĩtĩ syakwa. Asisya development ĩla nĩmwĩkĩte myaka 200. Asami nĩmesĩ kana kwĩkya mbeke nĩkwendaa ũtũĩka na akili yĩ ĩũlũ. O na ngewa ya kwasya nĩenda ũtw'ĩka running mate ya mũndũ, ngewa ĩsu yaĩle kũekana nayo. Na Raila akaũngama ĩngĩ, naitũ tũkaũngama, na Ruto akaũngama, na akooka namba itatũ. Ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba yĩ o na atongoi na andũ matonya kwĩkala nthĩ makeka planning nzeo. Mũtongoi witũ, tĩisianĩsya na tĩitetheanĩsya wĩthĩe nĩtamwongela lato. Mheshimiwa Kalonzo nĩwaĩlĩte kũete leaders ya onthe. Tũsisye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana na Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nzou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Nĩwĩsĩ kana mũsyĩ wa Masakũ nĩw'o waĩ mũsyĩ wa mbee kwakwa nthĩnĩ wa nthĩ itũ ya Kenya? Mũsyĩ wa Masakũ wambĩĩe mwakanĩ wa 1888, mũkoloni wa mbee aitambũka mũsyĩnĩ ũũ mwakanĩ wa 1894. Ĩsyĩtwa ya Masakũ yaumaniwe na kivu ũmwe ũla wekalaa kĩĩma kĩmwe. Mwakanĩ wa 1892, Masakũ yaĩ na maovisi ma akoloni, na Mũkamba ndaaendeew'a o na vanini. Mũsyĩ wa Masakũ nĩw'o waĩ ũtw'ĩke capital city, kana mũsyĩ mũnene wa nthĩ ya Kenya. Ĩndĩ ĩtina wa kũtilwa nĩ waki wa railway ĩla yaakĩtwe kuma nthĩ ya Uganda yesĩla mũsyĩnĩ wa Ilovi yati. No wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kĩla wakyumwa, syaũngama saa 1 wa kĩoko nthĩnĩ wa kĩlungu kya Tũathimwe. Nĩũvoya syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto, vamwe na itau, vamwe na mawũmĩsye ma ana mwenyu, na eĩtu a mwenyu, na asyai maku, ũndũ o na ve asyai mamenaa syana imwe, nĩũvoya Yeova Ngai aũkomboe na kĩmena kya mũsyĩ. Vala elĩ kana atatũ mombanĩte ĩsyĩtwanĩ ya Ngai, nake e vo. Aũtangĩĩe na kĩwĩu kya mũsyĩ, aũtangĩĩe na kĩvũthya kya mũsyĩ. Tũkwate kyaũya kya veva vamwe vaa Mũtongoi TV, tũikũetee ũtavany'a wa Bishop Lazarus Musyoka, ũla ũtongoesye kanisa wa ATG, ũla wĩthĩawa nthĩnĩ wa hall ya KFA, ĩla yĩ vakuvĩ na Huduma Center na ĩsyaanĩtye na vengi wa Equity. ATG Machakos, where divinity meets humanity. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya na nĩnaũthokya. Ũtalo mũnene wa asyai, na mũno ala syana syoo syĩ ungu wa walany'o mweũ wa kĩsomo wa CBC, no maendee na kũnyamaa mũno mataaĩsa kũelewa ũndũ wa walany'o ũsu ũendee na ũtwaĩĩw'a, na nĩ mavuku meva maĩlĩte kũthoowa. Kwĩanana na ũmwe wa asyai mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩwaelesya kana silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kĩsomo nĩyaĩlĩte kũtheesya kana kwĩthĩwa makĩelesya asyai ĩũlũ wa kĩsomo kĩĩ nĩ kana mamanye syĩndũ ila maĩlĩte kũthoowa na syana syoo kũkwata masomo ũndũ vaĩlĩte vate kũvũvũanw'a. Okay, number one, kĩla grade 9, ata asyai nĩtwathĩrĩkĩte mũno nũndũ kya mbee, JSS ĩla twĩiwe yĩ domain wa primary, tũyeesilasya kana nĩtũũsonga ĩngĩ yũke, the next grade yĩthwe primary. Now, challenge kya mbee nĩ classes. Classes are not there. Nũndũ grade 9 ĩnokie ta afterthought ya silikalĩ. Na yu, we do not have classes, we do not have lockers, mavuku. Today we twikawe, they change every other time. Na no tũneĩtwe twikawe nĩtũkatavw'a twavingwa. So now nobody can go to shop. Nũndũ vai tũyĩsĩ nĩ ĩvuku yĩva ĩla tũkũthooa. We are not guided so far. Ĩkũlyo ĩla twaĩle kũkũlya silikalĩ nĩ, one, silikalĩ yĩkale nthĩ na yĩ make policy nzeo sya secondary education, I mean, post primary education. Nũndũ wa kwĩthwa, it's like they are shifting every other time. Now, walilya secondary, ve kĩlasi kĩmwe kĩũthi mana, kĩte na syana. Yu grade 9 yaĩle ũthi secondary. Lakini now it is domained in primary. Yu wĩsa kwĩthĩa, there is a lot of confusion. There is a lot of confusion in total. Kwoou silikalĩ yaĩlĩte kũvanga nesa ĩkamanya after grade 9 where we take our children. The children are also confused. Nũndũ maneesĩ after grade 8, they are going to secondary. Yeah. Tũisonga na mbee, mũnini wa mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwakũlya Akenya maikethukĩĩsye maũvoo ala maendee kũnyaĩĩkw'a mĩtandaonĩ. Ayasya kana we ũthũmũenĩ ũla ũnengetwe nĩ President Ruto, na kĩĩ nĩkyo kĩtumi ũtethĩĩtwe ayumĩla wandanĩ. Kindiki easya mwaka ũyũ nĩ mwaka wa kwaĩlya maũndũ ma infrastructure, stima, mĩtandao, kwaĩlya masukulu na masivitalĩ, na maũndũ ma kĩũkwati. Have changed, and you care of this young lady, okay? When ladies meet, I'm left with a few hours. My holiday is coming to an end, and therefore I need to enjoy whatever is left and ignore everything else. Ignore everything else. Completely. Completely. Just ignore everything else. Yeah. Yeah. Don't fall into the trap of triviality and small things and small issues and little things and so forth. We have a business. I am glad His Excellency the President allowed me a few days off. I feel so energized. And I believe that this is the year that all of us, we will rally, support the President, and take Kenya to the next level. And that is my prayer today for Kenya. That is my prayer for all of us. That is the President's prayer. We pray that as much as we want to take Kenya forward, make it have the best roads, better connectivity for power, better amenities, better schools, better health facilities. We are also praying and we yearn for a country where we have some values that define us. Is a well-behaved Atongoi kuma kyamanĩ kya DAP Kenya nĩmavũthĩĩsya vanene ũneeni wa mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ nene Kimani Ichung'wah kwĩ ngavana wa Trans Nzoia George Natembeya, Wafula wa Mũnyinyi na Doctor Eseli Simiyu maweta ũneeni wa Ichung'wah kyathĩnĩ kya mathiko ma inyia-ake Spika Wetangula ta wĩ na wana mwingĩ na ũtaĩlĩte kuma kwĩ mũtongoi. If you talk about the man who, you know, tried to lecture our governor, huyu Kimani Ichung'wah, we know Kimani Ichung'wah very well, and you also know that he cannot address a rally even in his own Kikuyu constituency. Yes. You are also aware that his house was burned when he voted yes for the Finance Bill 2023 and the one of 2024. Yes. You are aware that he is only found in Nairobi, in State House, or anywhere outside Nairobi with the president, but he cannot move alone. Yes. Even to Mount Kenya region, he cannot move to Kiambu and address a rally. Alafu anakuja hapa Bungoma kutusi watu, viongozi wa hapa Western. We cannot allow that. And we are warning him. Tulifanya heshima, tungemngojea, ilikuwa matanga ya mama yetu, mama ya speaker. Yes. We are warning huyu Kimani Ichung'wah asijaribu kuleta hiyo ujinga ako nayo hapa Western Region. Yes. Kama viongozi, we are not going to sit back and watch mtu atoke nje kufanya matusi kwa Governor Natembeya. Yes. Na tutaendelea kusimama na yeye. We are going to issue another statement in Nairobi with our partners, coalition partners. Mnajua, we are at the moment working towards a coalition and will be coming up with a comprehensive statement from coalition partners and ourselves. Does his mandate include kutembea Kenya mzima akitusi watu? Or he's supposed to be concentrating on leading government business in parliament and transacting legislation in parliament for the government? Instead of doing that, which is part of his mandate, anatembea kila mahali Kenya akitusi watu. Anatembea kila mahali Kenya. Mmeona akiwa yeye ndio mdomo ya kutusi watu katika Kenya. Livoti ĩsu nĩyo ĩkũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthũmũo witũ wa kelĩ. Nĩtũsyokethetye na maũvoo. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta harusi waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint. Ndikana nake kamũndie kaetha no. Kamũndete kale kaombe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. O twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naaũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aaũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũoi, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Ũoi ndũthelaa eka, weew'ĩle, ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nakũ? Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ twĩ aũme na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethaa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngetha na ng'ondu ya Mũvu. Ĩla mũtumĩa weethaa e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ, o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩyĩle mũtanu kũya. Kĩlungunĩ kya Kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Mbaitũ, ekai ũmũnthĩ twĩsye ũwau ũmwe ũkwataa syana sitũ tũwĩtaa meningitis. Meningitis ĩtavya ĩsyĩtwa ya Kĩkamba. Ateo nĩ ũwau ũla wĩthĩawa ũnyaĩĩkĩte ũkalika nthĩnĩ wa w'ongo. Ũkauma nthakamenĩ, kana ũkauma vala umĩte, ũkalika nthĩnĩ wa w'ongo. Na mũno mũno, ũwau ũũ ũkaa na ndalili sya mũthemba kana mawonany'o meana ũndũ mũna. Kya mbee, kana ĩkethĩawa na ũvyũvu mwingĩ. Wĩthĩa ũvyũvu ũsu ndũkwĩw'a ndawa wanengwa. Kya kelĩ, tũla tũnene twambĩĩa kwasya twĩũmwa nĩ mũtwe, twĩwae mũtwe, na mũtwe ũteũvoa, na mũtwe wũkaa nĩ kwĩthwa w'ongo nĩ wĩna ũwau, na nũndũ wa ũwau ũimba, na nũndũ wĩ nthĩnĩ wa kĩkuu kĩtatonya nini kũ expand, then wĩthĩa nthĩnĩ wa, nũndũ wa kwimba kuku, kwongela pressure nthĩnĩ wa mũtwe, na nĩkyo kĩtumi mũndũ asya ewa nĩ mũtwe. Kya katatũ, amwe nĩmatonya kwasya tũla tũnene twasya kana nĩtũkwĩthwa na thĩna wa kwona, ũkethĩa twana tũkĩa tũikwona nthĩ nesa kana metho nĩmeũkĩa sua. Meningitis nĩ ũwau ũiitawa vandũ ve ĩvinda yĩasa, nũndũ walea kũiitwa nesa wĩ mathĩna maingĩ. Kwa kawaida tũitaa syumwa 2 kũvika syumwa 3. Kwoou emphasis nĩ kana kana konthe kena ũvyũvu, kateũthaũka, kaendee na kũtũlwa, nĩkaĩle ũtwawa sivitalĩ na kenda sivitalĩ nene kwa mĩtũkĩ, nĩ kana wĩthĩe nĩkaenda kaisisw'a nesa, nĩ kana etha nĩ ũvoo wa meningitis wĩthĩe nĩyaitĩka ũndũ yaĩle kwĩtĩka. Nĩ kalivu ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũsonge na mbee. Mũyumbe wa Mbeere ya Ĩũlũ Geoffrey Ruku nĩwamũtũla mũtĩ ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua kwa kũlikĩlĩĩla atongoi kuma Embu kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko Kanyuambora, Mbeere ya Ĩũlũ, kauntinĩ ya Embu. Aineena ĩla ũkũaa mbasarĩ kũũya Kanyuambora mĩta mbũthũ kuma vala ve kyathĩ kĩĩ kya mathiko, Ruku nĩwamũweta Gachagua kwĩthĩwa ate na ndaĩa na ala akw'ĩĩe, aithingĩlĩĩla kana vayĩ vata wa kũneena ndeto sya ũteti ĩvindanĩ ĩla kĩlio mbunge kĩna, kana kĩlio mbunge kĩima kĩũmeta. 400,000 and 15,800 Kenya shillings. Haya. Kama unafikiria umeshika sawasawa, rudi, tengeneza mkutano. Yes. Tumeelewana na wewe. Lakini don't make us to take advantage of a burial. Andũ etu, mũrĩa kũrumane, kũrumane mathikũrĩ? Mathikũrĩ ma mwana? Ĩndĩ mũciari aratuurwo nĩ ngoro, ndĩciara iratura ngoro. Ithuĩ twĩ vau tũkĩrumana. Na ngiuma vau ngĩtaga nĩ gĩtongoi atĩ kĩa mbere no. Wamende kĩu? Tabia ya aina hiyo hatutaki hapa Mbeere North. Hatutaki wakati ati tuko na watu wetu wanaumia kwa roho juu mtoto wao amekufa. When brothers and sisters are mourning, we are there as leaders, stepping on their coffin, shouting at their highest voices, proving how men we are. Huyo sio wanaume. Tunajua wewe Gachagua ulitembea hapa Mbeere North wakati ya kampeni. Tukaenda Kavũvwa ka nyama. Ukatusi mimi nikiomba kura. Na ukasema mimi siwezi chaguliwa. Kavũvwa ka nyama. Mkachukua ndege, mkaenda Ngoo Nyũmũ. Nikafuata nyinyi. Wewe Gachagua ulikataa mimi niongee. Nikajaribu kuomba nafasi ya niongee. Gachagua, ukakataa wakati tulikuwa tunafanya kampeni. Hawa watu ya Mbeere North walinichagua after kunifanya madharau, Kavũvwa ka nyama na Ngoo Nyũmũ. Na hakuna mahali nilikuwa naenda. Hiyo ndio ukweli wa maneno. Kwa hivyo, lazima mtu mpelekane na. Yes. Na muache hao wengine ambao wako na kiherehere ambao haina maana yoyote. Ile wakati muguka yetu ilikuwa inachapwa, Gachagua alikuwa wapi? Si alikuwa? Alisema neno? Hakuna kabisa, aanze kutuletea fitina hapa Mbeere North. Tũisonga na mbee, maana ma amũika kaũndĩnĩ ya Mombasa nĩmeyumĩlya ĩsesonĩ ya kwĩyandĩkĩthya na mawĩa ala manatangasĩtwe nĩ silikalĩ nthĩ sya nza. Amwe ma amũika na ala meyumĩlya ĩsesonĩ yĩĩ nĩmateta kũkuĩthw'a mavia na simiti, maiweta kana ĩseso yĩĩ nĩ yĩito mũno. O na wĩ o vo, amwe nĩmaweta kana mena wĩkwatyo mũnene wa ũkwata mawĩa aa nthĩ sya nza nĩ kana kwĩyũkĩlya kĩũkwati na kũtetheesya endwa moo. Angelina Musee na maũvoo. Amũika ala meyumĩlya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kwĩkĩwa interview sya mawĩa ala silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa maũndũ ma nthĩ sya nza inatangaasĩte myanya 10,000 ya maũndũ ma myako nthĩ ya Dubai, nĩmalalamĩkĩa vanene ũito wa kũkuĩthw'a mavia na simiti, na ĩla yĩ nzĩa ĩmwe ya interview ĩĩ, amwe maweta kana mayĩ na mũĩkĩĩo. Kulingana na hii interview tumefanyiwa, kweli imekuwa na changamoto mingi sana. Mawe yenyewe ni mazito na tunatarajia wenye watasafiri na mahali wanaenda kule, kazi isiwe ngumu hivi venye imekuwa. Hii mpango wa kutafutia vijana kazi nje ni mzuri, ilhali vijana ni wengi, kwa sababu nikiangalia kama mahali tunapoenda kufanya interview, tuko vijana zaidi ya 300, zote tunaangalia kuchukuliwa, tuone kama tutapata ajira. So, nikiangalia hivi naona sio mbaya, lakini tungeomba aongezee hata kwa wale wamesoma zaidi, wasiwe kwa kuwa kila ni ya watu wenye anagawanya, wanagawanywa. Isiwe ati ni mambo na ujenzi, pia kazi ni nyingi, waangalie pia wenye wame advance na masomo. Mi kwangu mimi nimetoka matumaini kwa sababu mkono wangu umeumia na sitoweza kwa sababu hii, nimeona hii distance ni kubwa sana. Siwezi kwa kweli. O na wĩ vo, aingĩ moo nĩmooneka me na wĩkwatyo mũnene wa kũkwata mawĩa aa, maweta kana mamakwata nĩmakũtana vanene, nĩkwĩthĩwa nĩmakwĩthĩwa maimatethya endwa moo, o vamwe na kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Kwa upande wa fundi, tunasema ni nzito, lakini ile kujikakamua. Kujikakamua, kwa sababu ukifunga nyumba yako, ulifunga kwa ajili ya hiyo kazi. Sasa huwezi sema ni nzito, na ushafunga mlango tayari. Unapata. Kwa hivyo, kitu cha kusema kwamba tunaomba mazuri tu, Mungu atufungulie, kila mtu apite vizuri. Upande wa serikali kuendeleza huu mpango, ni vizuri sana kuendeleza huu mpango, maana vijana wengi wako huku nje hawana kazi, na wanafaa walete different hizo job opportunities. Walete different opportunities kwa vijana, na pia waangalie pia European countries, si hizi Arabic peke yake. European countries kama Canada hizo waangalie, waunganishe vijana wafanye kazi. Ni hayo tu. O na wĩ vo, namba nene ya ala maminĩte kũsoma imanyĩsyonĩ nene nĩmakũlya silikalĩ kũmamanthĩa mawĩa mate ma moko nthĩ sya nza nĩ kana namo maeke kũtiwa ĩtina. Kama mimi hapa nimebeba certificate za university, lakini kuna wenye tulisoma nao primary, wakaachia primary, hata wengine hawakusoma. Hao ndio unapata walienda mason, carpentry, hao ndio wanatafutiwa, wanalipwa pesa nyingi kule juu. Lakini si wenye wa university juu hatuna hizo courses. Unapata sisi tunatafutiwa tu general work, si ndio wa kubeba hizi mawe nini. So Ruto, tunaomba President Ruto, hata kama utatutafutia kazi za wenye wamesoma pia, tutashukuru sana. Ndakwasya nĩ asanti kwa agent ũyũ wĩtawa Think Big kwa kũka kũmantha andũ ma wĩa, wĩa wa mwako maũthi kũu Dubai. Na above all, nenda wĩa kĩla mũndũ athi HFC mamanthe loan ya kũmantha ticket ya ndeke na mbesa sya ũtũmĩa. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Ene nthĩ ala mataaĩsa kwĩyandĩkĩthya na kĩnandũ kya ũiiti kya SHA kauntinĩ ya Makueni meendeea na kwĩyũngamĩa ngalama syoo sya ũiiti yĩla matambũka masivitalĩnĩ kũmantha ũiiti, mayandĩka kũtambũka sivitalĩnĩ ũla wĩ vakuvĩ na kwĩyandĩkĩthya na kĩnandũ kĩĩ kyeũ kya ũiiti. Aineena kavindanĩ kala eĩvikĩte kyathĩnĩ kya mass wedding kanisanĩ wa Catholic Mbitinĩ Parish, kauntinĩ ya Makueni, minista mũveani wa amũika, mathaũ, ikundi na mĩvango yĩ mwanya kauntinĩ ya Makueni, Engineer Sebastian Choni, nĩwakũlya ene nthĩ kwosa na ũito ũima woo wa mwĩĩ na kwĩyandĩkĩthya na kĩnandũ kya SHA kũũngamĩwa ngalama syoo sya ũiiti yĩla matambũka masivitalĩnĩ kũiitwa. No thayũ tũtonya ũsũvĩa twalika mũvangonĩ ũsu wa Social Health Insurance, nĩ kana wĩthĩe ĩla twakwatwa nĩ mathĩna sivitalĩ, mbĩlũ sitũ nĩsyambĩĩa kwĩtha syĩ nzũvĩe, nĩ kana tume mũvango wa kwĩkĩa alambĩ sya masivitalĩ, wĩthĩe nĩtwatũngĩa silikalĩ ĩkũne wĩa wayo kwĩsĩla Social Insurance Fund. Kwoou ũndũ twĩkĩaa vitii wa kyama kya mathiko, kwa twĩkĩe vitii twĩyĩandĩkĩthye insurance, na twĩthi o sivitalĩ ĩla yĩ vakuvĩ ũkausũsya, na ũtĩthĩa ndũkweteela ta NHIF, o vu kwa vu ũkaendeea na kwĩtha ũtĩiitwa. Vau nĩ vaseo. Twĩkĩe vitii tũtũnge syana sukulu, na ĩndĩ ala me avinyĩĩe, nĩtũvingũie bursary. Bursary nĩvingũiwe kuma ĩyoo mpaka matukũ 24, ovisinĩ wa Mwendwa, na nĩasya nĩ make sure nĩwatwaa tũsokonĩ tũla tũngĩ wĩthĩe mũndũ nĩwavikĩwa nĩ form vakuvĩ, musisye bursary, ne kana tũveti mĩtũkĩ wĩthĩe tũivika mwĩso wa mwai ũyũ, andũ ala maĩle ũkwata bursary nĩmakwata na makwata cheki kyoo. Raundi ũ nĩtũũmĩkũna wĩthĩe vaingwa mũndũ ũnakwata bursary ve mũndũ ũngĩ mũvinyĩangĩe. Bursary ndyaĩle ũtetheesya ala avinyĩĩe. Ĩĩ, kwoou twĩmĩkũna nesa.